KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni June kha 23 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gen sukna nei leuleu ni. A masa in ah Chin State sung thuthang lam i pai ma-in Khampat kido kikapna tawh kisai in ah tawmkhat en hi lehang pen, hih Khampat lak kik zawh nadingin ah Tamu lam panin ah zong pen Pyusawhti te a kipanin ah galkapte in ah pahsah ci-in ah zawhthawh thu tawh a matte uh pen galmai ah masasak in ah, hih bangin ah galmai notna a neih tohna uh hangin ah pen Pyusawhti te lam panin ah a liam tam mahmah hi tuak hi. Tua a liamte pen Tamu lamah puak kik uh hi mah leh zato siavuan siamahte pen zatopi ah om ngam lo ci dih ah ut lo uh ahih manin ah mundang khawngah a pualamah na sem in ah om zaw uh hi. Tua dungzui in ah a bawl ding om lo zatopi ah a lim a baite puak uh hi mah leh pen a hun lapin a kibawl lo ahih manin ah tampi tak si ahihna mipite genna om hi. A paisa June kha ni 7 ni a kipan in ah Kawlpi le Tamu kizopna lampi dungsuk pen galkapte in ah uk zawh nading a gelna uh tawh pen nasia takin ah galmai notna ong nei to uh ahi hi. Hih galmai notna sung panin ah galkapte i khutnuai ah nasem Pyusawhti te le pahsah galkap thakte pen a mai-ah paisak ngiat in ah galdona neihpih uh hi. Hih bangin a kido kikapna hangin ah a liam a baite pen a masa teng mah hi pah ahih manin Pyusawhti te limliam mahmah in ah zato kipuak hi mah leh siavuan om lohna hangin ah a liamte pen a hun lapin a kibawl zo lo ahihna mipi i genna zong in ah pawlkhat in ah pen sih lawh khin ta hi. Siavuante pen zato ah a bawl ding, a liam a baite bawl dingin a sam uh hi mah leh pen a hun lapin ah tung lo zong pai beek lo hi tuak hi. Hih siavuante i pai lohna hangin ah liamma tawh Pyusawhti te tampi tak si ahihna Tamu miuh sunga Pyusawhti makaipi ahi Panchi Chianmi i genna tungtawn in ah zong a kitheikhia ahi hi. Hih bang thu le late pianna hangin ah Pyusawhti te lam panin ah heh mahmah uh hi. Bang hiam cih leh siavuante pen zato ah na sem nawn lo in ah a pualamah pen hun tampi bei zaw in ah nasepna nei uh hi ci-in ah zong gensiatna zong tampi tak om hi. Hih tawh kisai mipi khat in a genna hi leh pen Pyusawhti a kipanin ah galkapte in ah pen amau i zaneihna, thuneihnate pen zato khawngah pen a ut bangbang in ah om uh ahih manin tua dungzui in ah siavuan siamahte pen zato ah om nuam lo, ut lo ahih manin ah a pualamah na sem in ah om zaw hi kha ding hi ci hi. Tua hi in ah hih bangin ah a hun lapin ah siavuante tung lo banah om lohna hangin ah Hluttaw Parliament hih kumpi inn sungah thu kikupna om tak ciangin ah hih vai ah pen Hluttaw Tamu panin ah a kahte in ah nasia takin ah kumpi tungah, thuneite tungah genna a neih nadingin ah Pyusawhti makaipa in ah zong pen genna a neih nadingin ah pulakna nei hi. Tua banah a paisa June kha 21 ni in ah zong pen Khanpat miuh veng tuamtuam ci dih a veng amau i tunna ciangciang galkapte in ah inn pawlkhat pen halmang hi tuak hi. Hih tawh kisai mipi khat in a genna hi leh pen June kha 20 ni in ah galkapte in ah amau i tunna ciangciang pen meihalna zong nei to ngekngek in ah, hih galtai mundang a kihemte i muhna zong om hi. Meikhu pen amau i tunna ciangciang pen hong khu letlet in ah amau i omna kim teng khempeuh pen inn teng pen a hal ahihnate a kitheikhia ahi hi. Sun kim tak ciangin ah zong pen galkapte in ah vanleng tawh zong nasia takin ah zong amau i galmai not nading, mate hih Khampat miuh khempeuh uk zawh nadingin ah amau i mailam khempeuh pen bom khiatna neisak hi. Tua hi in ah hih Khampat miuh nai huam ah zong kido kikapna tuni tan ciang dong pen nasia mahmah lai in ah galkapte in ah pen inn tampi tak zong hal khin ta uh hi. Tua bek tham lo in ah June kha 22 ni sun kim nai 1 kim pawl in ah zong pen Khampat miuh le Kanan khuasung pen SAC te in ah jet fighter tawh nasia takin ah bom hong khiat hi. Hih bangin ah bom khiatna hangin ah Mizo te khat maw, Lalpanmawia in ah zong pen a nuntakna hong bei lawh hi. Amah hi leh pen kum 34 a pha khin khat zong ahi hi. Hih bom khiatna tawh kisai in ah pen veng A na le veng C na pen bom limtuk mahmah in ah hih sanggampa in ah bom a kikhiat tak ciangin ah khalian ahih manin ah hong nusia pah hi. Hih bangin ah galkapte in ah bom khiatna nei kawikawi ahih manin ah galkapte i tun nai lohna inn pawlkhat, veng pawlkhat tampi tak om lai ahi hangin ah pen vanleng launa hangin ah munbitna pen ahi thei bangin ah zong khuami khempeuh pen a tai khin mang hi in ah hih sanggampa i luang tawh kisai in ah veng sunga mihuh mi panpih kipawlna tenah la uh inah daitansakna lei sungah zong phumna nei khinta uh ahihnate zong mipite i genna om hi. June kha 21 ni mahmah inah zong pen Khampat myo sunga veng lina a mipi khat pen galkapte na man inah veng thumna kaplum ahihnate zong i theikhia hi. Gal sung limlim a pen innah i om het loh ding maw, Khampat myo bang pen kilimkap mahmah, galkapte zong limsih mahmah i maina amau pen galkapte a limsih tak uh cianginah gal lel kisa ahi kei zonginah amau lam paninah thuak a kisak uh tak cianginah inn hal ci zonginah a muh peuhpeuh uh kap cih bang hi mawk ahih manin inn peuhmah i om het loh ding. Galkapte a pai bek na leng dong pen a kihem na leng zong om hi. Tua hin a kido kikapna sung peuhmah pen bangmah hong cih khol kente cih tawh i om het loh ding. Heh laitak pen kuakua cih kisai lo ahih maninah tua bek tham lo galkapte pen lah suksia mahmah mate, ui lungsim nei cih banginah a kiko zah khop inah pen kido kikapna sungah khual nei het lo ta uh ahih maninah mipite in zong pen kido kikapna om tak cianginah a hun lapinah i kihep zawh nadinginah i hanciam pahpah ding pen thupi mahmah hi. Tua cianginah Chin State sung thuthang lam a paito ding hi lehang pen CNA te inah CDF Lautu te i gate khat pen va susia gawp banah a sakhan vua thau a neih sunsunte zong pawlkhat laksakinah thau luatnate zong nei ahihnate a beisa hun inah zong a kitheikhia khin hi. Tunai hom sunginah hih thu le late hanginah pen tuni tan ciang amau kilemkik theih nading thu kikupna hi zonginah makaite kimuhkhopna omna het loh ahih maninah hih bang thu le late a hun lapinah kikupna om kei le pen mailam a dinginah a hoih lo kido kikapna ciang dinmun pen tung thei ding, kilem lohnate pen a lian zaw sem kha ding ahihnate CDF Lautu te lam paninah pulakna nei hi. Hih CNA tenah CDF Lautu te i gate sakhan a suksiat vai tawh kisai inah bangci dan thu le la hong om hiam cih leh social media te lam paninah bangci dan inah hong genkhia uh hiam cih leh CC Chinland Council sunga a kihel uh ahi CNF, CNA le CDF Lautu kikal buaina pen a neuno buaina hi het nawn lo inah mailam a dinginah a lunghimawh huai dinmun pen tung thei ding ahih manin CDF Lautu te lam paninah a luanlanginah kimuhkhop ding pen lunggulhna nei hi. CDF Lautu te lam paninah a genna vua hi le pen June kha 13 ni inah CDF Lautu te i omna khua khat ah pen CDF thautawi khat va taih hi tuak hi. Tua paninah buaina pen hong nasia to, hong sosang to ahi hi. Hih bang buaina hong nasia to tak cianginah CNA makai khat i makaihna tawh CDF Lautu te i sakhan pen va siminah va susia gawp ahi hi. Hih tawh kisai inah CDF Lautu te lam paninah a GS inah bangci bangin hong genkhia hiam cih leh CNA te i gate khat a a om mimal pawlkhat pen zanei khat inah makaih inah CDF Lautu te i gate pen hong sim uh hi. Tua bek hi lo inah ko i sakhan sungah pen hong pai inah thautawite satna velnate zong hong nei inah thaute mahmah zong hong lawn gawp uh hi. Tua bek tham lo inah thaute mahmah zong pen hong laksak hi ci inah CDF Lautu GS Salai Pabi inah zong pulakna nei hi. Hih thupiang tawh kisai inah khua sungah thauluatna cihte zong nei lai uh ahih maninah mipite inah hih hangin a pen lamdang kisa mahmah inah kidipkua mahmah hi. CNA thugen khuan ngah ahi Salai Thet Ni inah hih kibuaina vai tawh kisai inah a nawi nautangte i buaina hi lel ahih maninah hih buaina kima makaite pen kimuhkhopna kinei khinta inah vai pen a siang khinta ahihnate June kha 13 ni inah zong social media tungtawn in hong gen hi. Ahi zongin ah CDF Lautute lam paninah hih vai ah pen nialna nei hi. Tuni tan ciang pen lang nih tuak inah kimuhkhopna le thu kikupkhopna, thugenkhopna pen om nai het lo ahihnate zong hong pulakkhia uh hi. CDF Lautute lam pan a genna khat mah vuah ahih leh pen hih buaina vai ah June kha 14 ni inah CNA makai tawh kimu ding inah a kipai laitakinah CNA makaipa pen na vak sese inah kimuh theihna om nawn lo ahihnate zong gen hi. Tua bek tham lo inah hih buaina vai tawh kisai inah makaite lam pan inah a hun lap inah kimuhna a om kia le pen mailam a ding inah hoih het lo ding ahihnate zong genkhia hi. Tua bek tham lo inah hih buaina hang inah mailam ah kido kikapna ciang dong pen om thei ding ahih maninah CDF Lautute lam pan inah a manlang takin a kimuh ding pen a lunggulhnate uh zong hong genkhia uh hi. Tua bek tham lo inah hih buaina pen nautangte i buaina ciang bel hi mah hi. Ahi zong inah sakhan suksiat zah dong inah nasepna a neihte uh pen val lua mahmah ta. Ahih manin ah hih pen buaina neuno pen kici thei nawn lo. Ahih manin makaite i kimuhkhop ding pen hong thupi mahmah hi ci-in ah zong hong pulak khia hi. Tua hi-in ah hih thu le la vai tawh kisai i et tak ciangin ah CNA te pen amau kihisak mahmah maw. Ko pen Chin galkap hi ung a cih zah khat in ah pen amau kiniamkhiat nuam het lo in ah thautawi tuamtuamte tung uh pen thu kineisak nuam mahmah hi. CNA zukham pai a taihkhakna pen a zukham man in ah a taihkha hi lel in ah gate-te suksiat bek tham loh, sakhan suksiat zah dong dingin ah buaina ciang hi lo hi. Tua hi-in ah hih bang thu le la pianna pen den a i gensa mah bangin ah amau pen ko Chin galkap hi ung ci-in ah a kiphasak thautawi dangdangte neu muh mahmah ahihna hih mun panin ah zong pen i et theih ding maw. Tua hi-in ah CNA te pen a deihhuai het lo maw. Social media khawngah Zomi a tamzaw phial in ah CNA te deih lo ci-in ah i gen mah bangin ah pen paisa hun in ah Zogam sungah Zomi tampi tak ci mai ni, a phazah lian bel thei khang in ah hong thahsak pen om mahmah hi. Hih vai pawlkhat bangin ah pen CNA te i hih bang mi thahna hangin ah deih loh ding hi kei. Amau i nasepna pen a beisa hun in ah a nasepna uh hi lel hi. Tu hun tak ciangin ah hih bangin ah a gamtatna uh om nawn het lo hi. Ei sungah pen hih bangin ah a gamta kitam zaw ta hi ci-in ah zong a gen om hi mah leh amau ut vua leh amau le amau na kithat ding hi lel in ah tu hun tak ciang cih zong om nawn lo in ah tua hun lai-a makaite i lungsimte pen tua a semthak makaite mahmah in ah zong pen a puato suak ahi hi. Bang panin ah zong kimu thei hiam cih leh CC, CDGC kipawlna panin ah CBCC a katna, a kikhen thang gawpna uh hang pen CNA te hang ahi hi. Tua ahih manin ah CNA te lungsim pen kikhel lo maw, nidang pekah lungsim mau puasuak hi cih i theih ding thupi maw. Tua hi-in ah amau Zogam sung bangah pen PDF Zoland cih khawng pen amau a awl mah hi lo. Amau pen ZRA bek a lau maw. Lau cih tak ciangin ah ZRA te gina lua hi, a mimal tam lua hi cih tawh a lau hi lo in ah amau pen sawtpi pek panin ah a om thautawi kipawlna khat ahihna dungzui in ah CNA te in ah zahtak ci ding a a launa uh pen tua hang hi zaw in ah a mimal a a lau cih hi khol lo maw. Tua hi-in ah ZRA te om kei peuhmah leh pen Zogam sungah tua dinmun sangin ah a zah thum zah li bangin ah a gamtatnate uh pen hong lian zaw sem lai ding maw. Tua hi-in ah a beisa hun ciangciang bangin ah pen ZRA te in ah na kap kiukiau zel sa mah in ah tua dungzui in ah CNA te in zong pen Zogam sungah a ut bangin ah hong nop gamtat sam lo maw. A beisa a Zogam sungah hong pai zeuhzeuh, hong sik zeuhzeuh dan in ah pen hong sik ngam nawn lo ding hi. Bang hiam cih leh amau i omna Tonzang lah om thei nawn lo ta lai uh ahih manin ah Lentang ciangciang, ahih kei leh Hualngote i pai thei zelna mate Bulfek ciangciang i zong in ah tua ciang a pai ngam bek vua leh zong hong hi ta ding maw. Mailamah ei Zogam sung na lengah hong lut theih vet loh nadingin ah zong pen Zomite kipum khat a, thautawite lawng khat a a luan ding pen kisam mahmah hi. Tua ciangin ah Mindat le Kanpetlet zong pen SAC te in ah bom khiatna tunai huam sung mah in ah zong pen nasia takin ah hong nei to behbeh lai uh hi. Media te i genna ah ahih leh pen Kanpetlet le Mindat nih uh pen SAC te in ah nisim in ah bom khiatna nei ngekngek den hi. Hih bom khiatna tawh kisai in ah galkapte in ah vanleng tuamtuam zang in ah bom pen a khiat ngekngek uh hi in ah Mindat nipi khat in a genna June kha 21 ni bangin ah pen huai thual thum bang tawh pen bom khiatna hong nei hi. Sun nitak cih khen lo in ah bom pen hong khia ngekngek in ah khuavak khit ahih nak leh pen bom pen hong ging pah ngekngek hi ci hi. Huai thual tawh pen a khiat uh tak ciangin ah tang khat bek cih bang hi het lo in ah nih ta thum ta cih bangin ah zong pen hong khiat in ah vial 30 kim bang a lenna pen bom tang pen 80 kim bang hong khiat hi ci hi. Tua ciangin ah June kha 21 ni mah in ah zong pen SAC te in ah Kanpetlet lam zong pen huai thual mah tawh zong zingsang lam nitak lam cih bangin ah zong khiatna mah nei hi. Nung in ah i gen khit mah in ah Cidui Myo khualui galtaite i omna pen a khiat hi in ah June kha 19 ni mate tua ni in ah hih bangin ah bom khiatna hong nei uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah Kanpetlet a uk makaite lam pan ah June kha 21 ni in ah laisuah khiatna hong nei uh hi. Cidui Myo khualui ah galtaite i omna pen kido kikapna om het lo hi mah leh galkapte in ah bom khiatna hong neihna uh hangin ah pasal thum le numei nih in ah hong sih lawh in ah mi 10 val in ah liamna tuak lawh ahihnate zong hong genkhia hi. Tulaitakin ah galkapte pen Kanpetlet Myo nasia takin ah galmai nawnna hong nei to in ah mipite cih bang khual nawn het lo in ah vanleng tawh nasia takin ah bom khiatna hong nei uh ahi hi. nu le pate in a pen ei i inn ciatciat, ei omna ciatciat ah leisung tawh in ah kibuknate pen i neih ding cihte zong hong genkhia uh hi. Khangnote lam panin ah bangtan ciang hong dal zo ding hiam? Kanpetlet pen a huap a piam kei le bel tuni tan ciang bel dal zo ken cin maw. Mindat bang hi leh amau Chin State ah a kap masa pen ahihna dungzui mah vua a thuak pen zong lah hi pah, a mi mahmah zong lah na tam in ah Zakhai tawh kinai uh ahih manin ah Zakhaite huhna tuamtuam zong na ngah uh hi. Tua dungzui in ah zong khauh pai mahmah hi. Tua ahih manin ah amau pen hih kido kikapna pen tampi tak zong that lum ding cih pen i muhsa ahi hi. Tua hi in ah hih kido kikapna tawh kisai in ah beisa in ah i pulak khit dan mah in ah pen Chin State sung revolution nasepna koici dan ciang dinmun tungto ding hiam cih hih Mindat Kanpetlet kido kikapna in tampi tak hong sai ding hi. Mindatte in ah hong khahsuah zenzen vua, Kanpetlet hong lut zawh zenzen vua ahih leh pen Chin State sung pen galkapte i ukna pen zaza a tungkik kici thei ta ding ahih manin ah hih kido kikapna pen Chin State adingin ah a thupi mahmah buaina ahi hi. Tua hi in ah hih galkapte i galmai nawtna tawh kisai in ah pen tam silawh mahmah uh ahih manin ah lamkim khawng ah pen guam neuneu to ziauziau in ah, a pumpi zong pen vuk zo lo zah dongin ah pen phum mengmeng uh hi tuak hi. Tua ahih manin ah hih a sisate a phumna uh tampi tak pen mipite in ah zong a muh kik tam mahmah maw. Tua ciangin ah Thantlang lam kido kikapna sung panin ah Zotung thautawi Zehei a kici khat in ah hong nusia hi. June kha 22 ni sun nai 3 kim pawl kido kikapna nasia mahmah in ah gam le nam a dingin ah a nuntakna hong piakhia ahihna a naihuaite i genna tungtawn in ah kitheikhia hi. Thantlang lam kido kikapna pen a khuasung kido kikapna hi in ah koici tan ciang pen nasepna hong nei zo ding uh hiam? A beisa in ah Thantlang CDF te lam panin ah pen Thantlang ka um ci uh hi cih bangin ah zong a gen om in ah a beisa hun in ah zong nasepna nei zo lo uh ahih manin ah tua vai ah zong pen lamet huai lo khol kei maw. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lam ah paito ding hi lehang pen Zomi pasal nih in ah billion 3 bang a man ding vankham bengte pen a puakna uh panin ah Kaliwa panin ah thau tom nih tawh kiman ahihnate SAC te i social media tungtawn in ah kitheikhia hi. Hih vai tawh kisai in ah June kha 22 ni Kaliwa mi uh panin ah a mat uh ahi hi. A paisa June kha ni 7 ni in ah a mat khak uh hi in ah Kaliwa mi uh sung Chinduan leitung SAC te i misitna gate panin ah a kiman kha ahi hi. Prado thum, mawtaw thum tawh hih vankham billion 3 bang a man ding pen a pua uh hi in ah thau tom nih tawh zong pen kiman kha hi ci hi. A tang pen 200 kim bang zong kihel hi ci in ah hong genkhia uh hi. Hih vankham a pua sanggamte nih a kidot tak ciangin ah Thawn Gin Mung, Pa Mung le Thang Sawm Hau, Sawm Haute ahi uh hi. Amau ahih leh pen Mandalay panin ah Tedim ah a puak ding maw, Tedim ah a puato ding, India lam ah pen a zuaksuak ding uh hi dingin ah zong upmawhna om hi. Tulaitakin ah khuan hoih lo, khuan hoih lo ahih manin ah vankham sem pen a tam mahmah hi. Official tak ci dih a, a kilang takin ah a sem nuamte bangin ah pen galkapte i misitna mate a kisit phadeuhnate khong pen sum pia ziau cih khawng hi in ah, tulaitak pen vankham sepna baih mahmah maw. Hih sanggamte i nasepna tawh kisai in ah pen amau a khia om ahih banah a puak uh pen tam lua mahmah ahih manin ah galkapte in ah pen a mat uh zong hi kha thei ding hi. Tua hi in ah galkapte cih pen bangzah takin ah sum i pia zongin ah i piakte in ah pen amau hong man lo in ah a dangte khong hong mansak ziau cih khawng ahih manin ah pilvan huai veve maw. Tua hi in ah tulaitak pen misitna gate cih sam hangin ah van a check sitset pen tawm mahmah maw. Tua ahih manin ah vankham sem nuam ta dingin ah pen tulaitak hun hoih mahmah hong suak hi. Ahi zongin ah vankham sepna cih pen Pasian deih loh nasepna khat hi mawk ahih manin ah i tu i ta khangah hi ta leh, bangci dan ciang kitungto ding hiam cih pen ei muh kholh thei hi lo mawk ahih manin ah hih bang nasep limlimte pen i sep khak loh nadingin ah a kidop huai mahmah hi hi. Tua ciangin ah Zo Mu Mung in ah pen a beisa hun in ah a mawhna a khelhna mate a mai gamtat hoih lohna tuamtuamte om khaknate mipi tungah thumna hong nei kik hi. Bangci dan in ah hong thum kik hiam cih leh CDF Tonzang Zo galkap i a kiphuh zawh kum 5 sung le Tonzang Township Council min tawh Tonzang gam sung kum 2 sung i ukna sungah pen minam deidanna le beh le phung deidannate kinei lo hi ci-in ah hong genkhia hi. Biakna vai le ngeina vai cihte pen suakta takin ah kibawlsak in ah khuasung ki-ukna zong hausate tungah ki-ap in ah suakta takin ah zong ki-uksak hi. Ze-etna le thuhoih lohna tuamtuamte hong lut in ah vaihawm loh phamawh thu pawlkhat pen kivaihawm hi. Kuamah pen guptuam paihtuam kinei lo in ah kidawm takin ah na kisem in ah thu kikhen hi. Mihing cih pen i lungsau deuh hun mate, i lungduai deuh hun zong om in ah i lungtom hun deuh zong om hi. I thanop hun ciangin ah kilungsau, kilungduai in ah i thanem hun ciangin ah kilungtom, na kisem pah bakbak thei hi. Ka thanem hun, ka lungtom hun, ka kidop zawh loh hun a ka kam khauh zatnate le ka khut khialh khaknate ka lungnuam lo hi ci-in ah zong ong pulak hi a maw. Pasian tung le ka mawh ka khialhna khakte tungah mawhmaina ong ngen ing ci-in ah ong genkhia hi. Mihing cih pen kicing cih bang kiom khin zo lo in ah tua mah bangin ah zong kei zong pen ka cing khin zo kei hi. Mailam ah zong pen hih bang thu le late hangin ah pen ka kidop zawh nadingin ah pilvang takin ah ka hanciam to ding hi. Tua ahih manin ah leitung kiu li sunga om Zosuan mipite le hausa teng aw, a beisa hun in ah i mawh i khialhna teng kimaisak ciat ding hang a, tuibuasa pen kiluak kik thei nawn lo cih mah bangin ah a beisa hunte kila kik thei nawn lo ahih manin ah kiphuahpha kik in a thakin ah kalsuan khawm ni ci-in ah thumna ong nei ka hi hi ci-in ah Zo Mu Mung in ah a mipite tungah hi ta leh ama i nasepna hangin ah a thuaksak kha mate, a bet kha hi phial zongin ah a kampau khauhnate tungah pen hih bangin ah a mawh a khialhnate ong pulak hi a, ong kisik kik suak maw. Tua hi-in ah Zo Mu Mung pen amah pilna nei lua cih zong hi khin lo in ah a pau ngam mate, na a sem ngam, a sin pha mahmah hi. Tua bek tham lo a khut langkhat om lo hi lai in ah, hih khut langkhat om lo cihte pawl a cing pha lo ci mai dia mate, a cing pha lo ci mai ni, tom gen mai leng. Tuate bang pen amah heh baih ngiat maw, hih bangin ah a heh uh tak ciangin ah midang bang het lo. A cingte bang lo in ah pau pen kitheng thei lo, bang ci-in ah kicontrol thei lo in ah la nuam baih, la heh baih mate, la si ngam hi pah mawk ahih manin ah tua dan limlimte pen theihsiam ding zong a kul veve maw. Tua hi-in ah Zo Mu Mung zong pen tua dungzui mah in ah zong pen ama i gamtat khialhna, ama i omdan khawldante pen kithei ahih manin ah mipite tung hi ta leh ama Zo mipite in ah mailam ah panpihna nei in ah mate, kal thak, ngaihsutna thak tawh kalsuan khop dingte ong genkhia ahi hi. Tua hi-in ah hih Zo Mu Mung i gamtatna, Zo Mu Mung i ong genkhiatna i et tak ciangin ah thupi mahmah maw. Thautawi a kuamah ciat in hih bangin ah mipite tungah thumna kinei leh pen mipite in bangzah takin ah a beisa hun in ah a thuak ta uh zongin ah amau i gamtat khialhnate pen kisik thei cih pen kisik thei ahih nak leh kimaisak lua lel ding hi. Tua ahih manin ah ZRA le PDF Zoland cihte khong zong pen gamtat khialhna om leh zong pen siangtakin ah pulak kha lel ding, gamtang mah ung, semkhial mah ung mate. Tua hangin ah kisem hi ci-in ah siangtak gen lel dingin ah mipite tungah mawhmaina ngen ding, mailam ah hih bang gamtat lohna om theih nadingin ah ka kidawm ding uh hi cih bangin ah ong gen leh mipite in ah bangzah takin ah thautawite pen pi muh ding a mate, bangzah takin ah it ding uh hiam cih pen ngaihsun leng pen kingaihsun thei hi. Tua ahih manin ah mailam ah thautawi khat peuhpeuhte in hih bangin ah Zo Mu Mung i laisuahna mate, kisik kikna, mipite tungah mawhmainate a nget mah bangin ah i etteh theih ding ong thupi mahmah hi. Tua lo Zogam sung hot news lo i gen pak ding om nawn kei in ah tuni thuthang i genna tua zah tawh a mansak hi ni le maw.